بریم سراغ ویدیوی بسیار بسیار دوست داشتنی که بهتون گفتم. این ویدیو رو خواهش میکنم با دقت دنبال کنید، کاملا متفاوته. First of all, Mr. President, thank you so much for doing this. This is a tremendous honor for me. اول از همه آقای رئیس جمهور خیلی تشکر میکنم، این کار دارید انجام میدید بر من افتخار بسیار بسیار بزرگیه. I'm a big fan. So من خودم یه طرفدار بسیار پر و قرص شما هستم. so you understand Thank you. it. فقط اینو میگم که خودت بدونی که من طرفدارتم. Well, I'm glad because I've got an issue with you, and and when you gave me this opportunity, first of all, thank you for coming on the Gutfeld show. It was hilarious. من اول از همه یه عذرخواهی شما بدهکارم. من یه مشکلی با شما داشتم. اول ممنونم که اومدید تو برنامه گاتفلد و این شانس بزرگ رو به ما دادید. Yeah, It was a lot of fun. it's a good show. کلی لذت بردیم، کلی با نمک بود. ترامپ هم یه برنامه بسیار خوبی بود. And I actually owe you an apology before we start. I've been قبل اینکه شروع کنیم من به شما یه عذرخواهی بدهکارم. very critical about you, how you fight. من خیلی از شما انتقاد میکردم در مورد نحوه مبارزه شما، یعنی احتمالاً چیزایی که پای میکروفون میگه و غیره. All through the campaigns, I voted for you because I like policy. مطالبی که تو کمپین پیش اومد، چیزایی که در مورد چیزای خارج از بحث سیاست گذاری. I didn't know you as a man, and I think من شما رو به عنوان یک مرد یا به عنوان یک شخص نگاه when نمی‌کردم. you don't understand what a man fights for, you can get lost, especially with all the noise وقتی شما ندونید که یک مرد برای چه چیزایی میجنگه، ممکنه که تو بحث گم بشید. we're seeing from fake news, etc. Created حالا میرید سمت اون چیزایی که فیک نیوز و بقیه جا دارن بهتون these میگن. pictures from you. So Gutfeld show's over, cameras are off. خب برنامه گاتفلد تموم شد، دوربینا خاموش شد. We go backstage, and I expected you to be like every politician or anybody I've ever celebrity I've bodyguarded for. توقع داشتم وقتی رفتیم پشت صحنه شما هم مثل همه رئیس جمهورها، مثل همه آدمای سرشناس و سلبریتیایی که من نقش محافظ رو براشون بازی می‌کردم، And you met my family, ولی شما اونجا خانواده منو ملاقات کردید and you talked to my daughter. و شما اونجا با دختر من حرف My زدید. daughter is 10 years old. Her name is Georgie. You دختر من 10 سالشه، اسمش guys جورجیه. talked for 20 minutes. شما 20 دقیقه با دختر من اونجا صحبت کردید. If nobody knew, you could have been her grandfather. اگر کسی شما رو نمیشناخت فکر می‌کردن شما پدر بزرگشی. And you were talking about her horses and her dreams. And I was شما در مورد اسب صحبت کردید، در مورد رویاهای دخترم صحبت کردید. sitting there and I was like, I have been so wrong. من اونجا نشسته بودم شما رو نگاه می‌کردم و با خودم گفتم که تو کل این مدت من کاملا اشتباه می‌کردم. About this man because I never understood why you fight the way you fight. من در مورد این مرد اشتباه کردم. من که هیچ موقع من نفهمیدم که برای چی مبارزه میکنید که مجبورید اینجوری مبارزه کنید. You're a family man. شما یه مرد خانواده اید. You're a بله من مرد خانواده ام. father. And your daughter شما یک پدرید. is a gorgeous, really, and your wife, the whole thing. I mean, you have got some setup. شما دختر خیلی باهوشی دارید. کل خانواده‌تون واقعا خانواده فوق‌العاده‌ای I'll دارید. tell you. But your family's great, and you're great, and you've خانواده‌تون خیلی خانواده خوبیه. خودت خیلی آدم خوبی هستی. really done something, and you've captured a certain spirit. کار بسیار بسیار خارق‌العاده‌ای انجام دادی و مسلماً که دعای خیلی پشت سرت. A friend of mine who's very smart, he's also a very big guy. یه دوستی دارم من که خیلی آدم باهوشیه ولی خب آدم درشتی هم هست، آدم گنده‌ایه. منظور فیزیکی ورزشکار و اینا. He said, because I'm big and strong, people think I'm not the smartest guy. خیلی وقتا میگه که من چون آدم خیلی قوی ام، هیکلی ام، فکر می‌کنن که آدم باهوشی نیستم. Oh, I know. Okay? درست میدونم تو منظورش چیه. You are a really smart guy. تو واقعا آدم باهوش. واقعا بگم تو برنامه گاتفلد همیشه بهترین و قشنگترین کامنت ها رو میده. And I see it, and I've watched it, and I like the من میدونم اینو تماشا کردم، برنامه رو نگاه کردم و اون برنامه رو خیلی دوست دارم. show, and we have the privilege of having had the highest rating in the history of the show. When I did اون موقع که من اومدم برنامه این قابلیت رو داشتیم که ما شدیم پربیننده ترین برنامه به حال تلویزیونی it a couple of weeks ago, that was his Of all time. Of all time, you در تمام دوران‌ها بالاترین بوده. Beat network television. you beat everybody. در تاریخ شبکه‌های And they کابلی were up 35 million. تقریبا نزدیک 35 میلیون نفر بیننده برنامه بودن. And it was a landslide. Yep. میشه بگیم تقریبا به صورت گسترده همه داشتن می‌دیدن. Now, you're putting it on me. I'm throwing it back to you, Mr. Go President. ahead. شما بحث و چرخوندی سمت من ولی من میخوام برگردم سمت شما رئیس جمهور.
why do we not hear more about Donald Trump, the father? چرا ما بیشتر از این در مورد مثلا پدر دونالد ترامپ نمیشنویم؟ Grandfather. در مورد پدر بزرگ دونالد ترامپ نمیشنویم. And I did a deep dive. من یه تحقیق خیلی عمیق کردم در رابطه با این. There are some things you have done that when they say those horrible things like he's Hitler, he's یه کارهای بزرگی شما انجام دادید که وقتی این چرت و پرتا رو در مورد شما میگن که مثلا آقا این مثل هیتلر و غیره the میمونه racist. یا اینکه نجات پرسته، Did they not forget in 1991 what you did with Nelson Mandela? اونا نمیدونن یعنی که سال 91 شما با نلسون ماندلا چیکار کردید؟ Would you care to share that? Because I would اگه ممکنه اهمیت میدید اینو به اشتراک بگذارید با ما؟ love to hear that. I never چون من واقعا خیلی دوست دارم بشنوم. talk about it. No, نه من واقعا در موردش تا حالا صحبت نکردم. you do not. And I نه شما انجام ندید، شما تا حالا در موردش صحبت نکردید. یعنی یه کاری ترامپ برای نلسون ماندلا انجام داده بود. know why, because you're a man. میدونید چرا؟ برای اینکه شما یک مردید. منظورش اینه مرد وقتی یه کاری میکنه نمیره جار بزنه. I mean, I just have great relationships with a lot of people. ببین من با آدمای زیادی روابط بسیار خوبی داشتم. People say that, you know, a little bit like you do. I don't مردم بعضیا مثل تو یه چیزایی think میگن. it's a narrative the press likes. Maybe it's not. این به حال یه روایتی که فکر کنم رسانه‌ها خیلی دوست دارن اونجوری از من تعریف Not بشه. even a narrative that I should have. We have to protect our country, and maybe we should let the other side. I don't even call them the enemy. I think we have more of an enemy from within than we do. بعضی موقع حرف نمیزنم میگم آقا بهتره کشور جدایی نیفته، شاید همون روایتی که دارن میگن هم رو دنبال کنن بهتره. من واقعا اینا رو دشمن درون خطاب میکنم. From outside, you know, if you have a اینا دشمن خارجی نیستن. smart president, they talk about China and Russia and everything else. If you have a smart president, they're not going to be the problem. We have a bigger problem from. ما یه رئیس جمهور داریم همش در مورد چین و نمیدونم اینا صحبت میکنه، روسیه صحبت میکنه. اگه شما رئیس جمهور باهوشی باشید اصلا اون مشکلات مشکل نو بلا فاصله قابل حله. مشکل ما دشمنه که در داخل داریم. Within, and they ate it. اونم متنفر از این جمله که من I میگم. noticed today they were saying he said the enemy from within. Of course, it's it. امروز شنیدم برگشتن گفتن صحبت کاملا هریس میگه که گفته بود ترامپ گفته دشمن درون. Adam Schiff. These are bad people. آره معلومه که میگم یکی مثل آدام شیف اینا آدمای بسیار بسیار بدی ان. These are sick people and bad people. اینا آدمای مریضی ان، آدمای داغونی ان. And it's true, but I think it's a narrative that they don't like. Frankly, این کاملا این حرف که میزنم درسته ولی فکر کنم این روایتی که اونا دوست ندارن. I think the fake news, a term I think I came up with. I'm very proud. Oh, of you it. did. You coined. من فکر کنم اینا فیک نیوزن، عبارت که من براشون ساختم و خودم ابداعش کردم. It's not You should tough. probably trademark it, but you know, آره یه جوری باید ثبتش کرد، شما اینو I'm not ساختید. gonna. Yeah, I should I'm try. not gonna give you business But tips. you know, it's funny. یا نمیخوام بهتون مشاوره تجاری بدم ولی برید یه جا ثبتش کنید. Because it's a great term, but it's actually not strong enough because ببین این یه عبارت درستیه ولی به اندازه کافی قوی it's نیست. beyond fake. It's really bad. چون الان دیگه واقعا از اخبار جعلی گذشته خیلی بد شده. Nelson Mandela and 80 of his constituents were trying to come to the United States. Yeah. نلسون ماندالا و 80 تا از یارانش می‌خواستن به ایالات متحده. The United States government wasn't helping him. ایالات متحده نمیخواست بهش کمک کنه، منظور اون پول سفر و غیره No one است. was helping him. You chartered a 727 plane شما یه هواپیمای 727 رو چارتر کردید براش for their entire trip. Yeah. برای کل مسافرتشون. How is somebody, and it's crazy because you can talk about anything, and why is it hard for you to talk about the things you've done? It runs. چرا انقدر سخته برای شما برای این کاری که کردید بیاین صحبت کنید در موردش توضیح بدید؟ نلسون ماندلا با 80 نفر می‌خواسته بیاد ایالات متحده. آمریکا گفته آقا به ما چه؟ هواپیما بگیرید پوشین بیاد. پولم نداشتن. ترامپ یه 727 فرشون چارتر کرده که هم بره اینا رو بیاره هم بعدم ببره. ولی در موردش حالا هیچ جا صحبت نکردیم. چرا انقدر سخته بیان در موردش صحبت In your کنیم؟ family, your father helped build a synagogue. این همه اتفاقات بوده، خانواده‌تون این همه کار کردن، پدر شما کمک کرد سنگال ساخته I شد. mean, why do we not know those things? چرا ما این چیزا رو نمیدونیم؟ It's something that I've never. I love doing it. I don't need praise for it. اینا کاری بوده که من دوست داشتم انجام بدم ولی چون نخواستم به خاطرش تشویق I بشم. don't. We all like a certain level of praise, but I've never. I just like helping people. ببین ما هممون دوست داریم تا یه حدی ازمون تعریف بشه ولی من دوست دارم به مردم کمک کنم. I help a lot of people, and I enjoy doing it, and I never من به مردم کمک میکنم و از کمک کردن لذت میبرم. talk. It's nice that you bring it up.
حالا خیلی نظر لطفته که اومدی و بحثش رو مطرح I کردی. also think it's not a narrative that the press likes talking البته فکر کنم این روایتی نیست که رسانه‌ها دوست داشته باشن در موردش صحبت کنن. about. For me, But I think it would help a lot of the American people who have been misled, I myself included. من فکر کنم خیلی کمک میکنه به خیلی از مردم آمریکا که ممکنه گمراه شده باشن، از جمله خود من. Now listen, I'm voting for you now because of the man you are. به معلومه شما رأی میدم به خاطر آدمی که هستید، به خاطر مردی که هستید، Not just because of the policies. نه فقط به خاطر سیاست‌گذاری‌ای که دارید. Because not every American will get the opportunity that I had به خاطر که هر آمریکایی اون شانسی که من داشتم گیرش to نمیاد saw who you were backstage. که ببینه که شما چه آدمی هستید پشت صحنه. And that's why I have this list. I mean, برای همینه که من یه همچین لیستی دارم. I have testimonials. We can't go through all of them because I of want time. to see. من یه عالمه لیست دارم از کارهای مختلف که شما کردید، میتونم دونه دونه شروع کنم گفتن. Now تو میگم خیلی دوست دارم خودم لیست رو ببینم. I had to dig deep. I like that. You donated $100,000 to raise dogs. You don't even. شما $100,000 کمک کردید برای پرورش سگ. شما حتی آدم اهل سگ هم نیستید. Dog guy. Explain that. اینو به من توضیح بدید. Well, that's Lara. So خب این به خاطر لارا بود. لارا عروس I ترامپ. have a wonderful, the wife of Eric. خب همسر اریک یه عروس من فوق‌العاده دوستش دارم. And she's a terrific person. You know, she's actually now a very big and important person in getting elected in the Republican Party. Comes from خب میدونی که آدم بسیار بسیار خوب و درسته و الان خیلی داره کمک میکنه به حزب جمهوری‌خواه که بتونن افرادش انتخابات رو پیروز بشن. North Carolina. She loves the dogs, and I did that in her honor. Actually, اون خیلی سگ دوست داره. من این کار رو به احترام اون انجام دادم. چی میگن؟ به نیت اون انجام دادم. and you know, if you listen to her, boy, dogs are treated very badly. They're, you know, some evil people having to do even with Yeah. dogs. میدونید اگر گوش کنید خیلی مواقع با سگا خیلی بد رفتاری میشه. آدمای شیطان صفتی هستن که با سگا خیلی بد رفتاری میکنن. So I did that for my daughter-in-law. Yeah, خب من کار به خاطر عروسم انجام دادم. more so than me. I don't know that بیشتر به خاطر اون تا به خاطر خودم much باشه. about dogs, but I want to take care of them. من خیلی در مورد سگا نمیدونم ولی دوست داشتم که کمک کنم که بهشون بهتر رسیدگی And I had بشه. an opportunity. You know, as president, you can do a lot of things. خب من این قابلیت رو داشتم که به عنوان رئیس جمهور شما خیلی کارا میتونید انجام I بدید. did a lot. The size of the kennels, the size of the cage. You know, there's like cages that they're in. میدونید در مورد حتی این اندازه قفساشون، اینا یه قفسایی هست که اینا رو تو قفس نگه می‌دارن. And it's terrible. It's like you have no room, no nothing. And مثل قوطی کنسرو میمونه، هیچ فضایی ندارید، هیچ یعنی سگو میذارن توش بدبخت اونجا زندانی میشه که هیچی. قفس‌ها فضایی هم ندارن که سگ بتونه بلندش وایس. حتی she came in with a whole group of people. These are people that really fight hard for dogs. I mean, اون با یه جمعیتی اومد از یه سری آدمایی که واقعا برای سگا دارن yeah, میجنگن. people that fight. And she's a good person, so I did it for her. خب اون آدم بسیار خوبیه لارا، برای همین من به خاطر این کار انجام دادم. I have hundreds of employees who have said things like, "You've paid medical bills." من صدها نفر اسم آدمای مختلف و کارمندای مختلف شما رو دارم که اینا میگن شما هزینه‌های درمانیشون رو پرداخت کردید، You paid mortgages, شما وام مسکنشون رو پرداخت کردید، rents. You've helped get family members. There's one شما اجاره رو پرداخت کردید، کمک کردید اعضای خانواده‌شون رو بیارن پیششون. story in here where a brother came in with a business plan. Nobody would hear him. یه داستانی امروز شنیدم در مورد یکی از، وقتی میگن برادرها منظور از این دوستای سیاه‌پوستشون که با یه طرح تجاری اومد پیش شما، هیچ کازا نبوده طرحش حتی بشنوه. You gave him 10 minutes. You شما 10 دقیقه بهش فرصت دادید، shook his hand and you cut him a check. بعد از 10 دقیقه دستشو به حالا نشانه همکاری فشردین و یه چک براش کشیدید. Why is it so hard for you and even your team? I'm a little upset. These are things that I think the چرا انقدر سخته برای شما یا حتی تیمتون؟ من یه خورده از دست اونها عصبانی ام. اینا چیزایی که مردم آمریکا باید بدونن. My people. maybe my And I team. get it. You're humble because you're a father first من میدونم که چرا شما متواضعید، به خاطر اینکه شما در مرحله اول یک پدرید Yeah. and a grandfather, and that's something. و یک پدر بزرگ. من یه چیزی که به حال درک Again, میکنم. one thing we need in this country is we need a father figure again. We need ما چیزی که تو این کشور لازم داریم به یک چهره پدریه. منظور اینه که یه نفر باشه که برای همه پدری کنه. husbands and boyfriends and young men we need to see that fathers are capable of great things. تمام
حالا همسران یا اونا که به حال دوست دختر دارن، پسرا، لازمه که یک چهره اون بالا ببینن، بتونن به عنوان الگو ازش ایده برداری کنن. Because we've dealt with it, especially in the last 3.5 years, a complete dismemberment of what it is to be a man. We're under ما چون تو این 3 سال و نیم گذشته کاملا چرت و پرتای دیدیم که اصلا یادمون رفته یه مرد باید چه شکلی باشه، attack for everything. یه مرد باید چه جوری از همه چیز محافظت We کنه. are. Well, actually, manhood is Yes. under attack. I see ببین واقعیتش اینه که مردانگی به خطر افتاده و بهش حمله میشه. things that are so beautiful, and the next day I see them knocking the hell out of somebody for doing something that a day before I said, what a wonderful thing. بعضی موقع چیزا دیدم خوب بوده و روزها بعد دیدم یه جوری دارن بهش حمله میکنن که اصلا آدم میمونه، آدم اصلا تعجب میکنه. Now we have to get back a little bit more. You know, the other thing under attack is religion. من فکر میکنم یه خورده باید به گذشته برگردیم. یکی دیگه از چیزایی که خیلی بهش داره حمله میشه این روزا بحث مذهبه. Religion was like the glue that kept this country together. این مذهب در حقیقت مثل چسبی بوده که اعضای این کشور در کنار هم نگه داشته بوده. And so many people are mocking it now. They mock و خیلی از مردم الان واقعا دارن مسخره میکنه مذهب. it, and it just kept our country together. این چیزی که کشور ما رو در کنار هم یک پارچه نگه داشته But it's absolutely under attack. و کاملا الان تحت حمله است. And under attack by this administration. و همچنین توسط همین کابینه هم در حال حمله است. And you look at Kamala, she's worse than Biden. و به کاملا هریس وقتی نگاه کنید میبینید آقا این از بایدن هم بدتره. Biden is he's out of it, okay? بایدن تو باغ نیست. Oh yeah. But she's actually not as smart as Biden. Biden ولی اون هنوزم که هنوزه به باهوشی بایدن نیست. was smarter than her. بایدن از اون باهوشتر بود. I think to this day he is. And I don't think the country can take a chance on having her. I think it's a tremendous, I don't even think it's a chance. Well, let me ask. من فکر نمی‌کنم کشور توانش رو داشته باشه یه دوره دیگه بخواد اینو تحمل کنه. واقعا شرایط خیلی I سخته. think it would be a disaster. Let me ask you the من فکر کنم واقعا یه مصیبت و فاجعه به بار بیاد. question that was posed to her last night that she refused to answer. یه سوالی ازش پرسیدن دیروز پیروز که به حال سعی کرد از زیرش قصر در بره و نخواست جواب بده. Debated Biden the first time, and you debated him the second time. How much شما دفعه اول با بایدن مناظره کردید، دفعه دوم با کامالا هریس مناظره کردید. of a difference did you notice from the two? چقدر چه تفاوتی رو متوجه شدید بین این دوتا؟ Are you talking about her and him, or are you talking I'm not- about just him? This is Him. interviews about you. Well, he was different. I think he had a really bad night. در مورد تفاوت بین این دوتا صحبت کنم. میگه نه این سوال من فقط در مورد شماست. I don't think it, Cognitively. he had a. I don't know. He had a really bad the second time. Yeah. میگه دفعه دوم که مناظره کردیم خیلی شرایطش سخت و بد بود. I think he had a really bad time of it. فکر کنم در دوران بسیار بسیار سختی بود. I debated him before, and he was okay. Look, I hit من قبلا باش مناظره کرده بودم. میدونی که خب سال 2020 هم چند تا مناظره داشتم با هم. میگه موقع اوکی بود. him hard. I asked him about $3.5 million. Remember when Chris Wallace was protecting him? میدونی وقتی کریس والاس داشت ازش سعی کرد دفاع بکنه در مورد اون 3.5 میلیون دلار پرسن. 3.5 میلیون دلاری که هانتر بایدن از زن بیوه شهردار مسکو پول گرفته بود. Chris Wallace is not doing so well. Chris Wallace is not Mike. But I asked him about the 3.5. Give میدونی که الان اوضاع کریس والاس هم خوب نیست. خیلی از مجریایی که با ترامپ بد کردن ریتشون خیلی اومده پایین. مردم دیگه برنامه‌شون رو نمیبینن، دستمزدشون کم شده. میگه در مورد 3.5 میلیون دلار to پرسیدن. him by the mayor of Moscow's wife. I said, در مورد همون زن شهردار مسکو. how do you justify this? And then I always have ازش پرسیدم چجوری اینو توجیه میکنی؟ 2 or 3 people to debate. The last time I had David Muir. I call him intervention. من همیشه با دو سه نفر در حال مناظره بودم. سری آخرم که با دیوید مویر یعنی مجری مناظره ترامپ و کامالا هریس میگه انگار داشتم با اون مناظره میکردم که تاریس میگه به نظر من داشت دخالت میکرد. Oh, they're terrible. Well, David Muir said crime is through the roof. It's way up. And he said, no, it's not. It's way down. The up. من گفتم که کرایم جرم جنایت رفته بالا. اون گفتش نه اتفاقا جرم جنایت اومده پایین. I said, so well, the برگشت گفت اف بی آی اینجوری گفته. FBI didn't include a lot of places. Funny how خب اف بی آی همه جا رو حساب نکرده بودش. that is. Yeah. The next day, you remember they announced that crime is up like 45%. فرداش آنالیز دقیق اومد بیرون گفت آقا 45% جرم جنایت بالا That رفته. was right. But I haven't gotten an apology from David Muir. ولی دیوید مویر از من هیچ عذرخواهی But I نکرد. don't want him anymore. I haven't gotten البته بگم دیگه عذرخواهیش هم لازم an ندارن. apology. No, I think Biden, look,
the debate he had was not great. ببین مناظره که بایدن داشت خوب نبود. But I think that he's a step above her, actually. ولی بازم فکر میکنم حداقل یه قدم جلوتر از کامالا هریسه. Speaking of apologies, the brave men and women on the border. در مورد عذرخواهی صحبت شد. زنان و مردان شجاعی که لب مرز هستن. Especially the horse division. Yeah. That their lives were put in shambles. مثلا اون کسایی که خط جلو هستن و زندگیشون رو به خطر میندازن. One of the things I have on my policy list یکی از چیزایی که من تو لیست سیاست‌گذاری‌های خودم دارم was that would you consider giving them a day at the White House? آیا در نظر میگیرید که یک روز اینا رو دعوت کنید بیان به کاخ سفید؟ A moment to be recognized. Are we and talking where they celebrated. were saying یه لحظه‌ای که برای اونها به این قالب تلقی بشه که اونها زحمتایی که کشیدن داره درک میشه؟ about the whips Whipping, and everything yes. else which didn't exist? Not just them, but their families. When the President of the United States comes You out do and it. condemns them. You do. مهم فقط خودشون نیستن بلکه خانواده اینا وقتی بدونن که رئیس جمهور ایالات متحده ارزش کار اینا رو درک But میکنن. you set it up. We win. I'm there because that's it. We have to win. ببین ما وقتی پیروز بشیم من اونجا خواهم بود، برای اینکه گفتم ما باید پیروز We شیم. don't win. We're not going to have a country. اگر من پیروز نشم اصلا دیگه کشوری باقی You're نمیمونه. right. They were brutalized. حق با تو، واقعا باشون بدرفتاری شده. You know, it's interesting. These people are not smart, but they're vicious. ببین جالبش اینه که این آدمای باهوشی نیستن ولی آدمای بسیار شرورین. They're very vicious. And you see it. It's like fascist. It's like Marxist. I don't know what the hell it is. داری میبینی مثل فاشیست میمونه، مثل مارکسیست میمونه، اصلا آدم نمیفهمه چی هست. But the level, look at me, the weaponization of the Justice Department. Nobody's ever seen anything like it. این سوء استفاده از قوه قضاییه‌اش که تا حالا اینجوری ندیده بوده. America, again, this is not hyperbole. This is a guy, I don't fly private jets. I fly every airport I go to. ببین من هواپیما شخصی، جت شخصی سوار نمیشم، من هواپیما معمولی سوار all over میشم. the country. 4 Now, years ago. are you able to use like one seat? Because you are. Yeah, first class. جوری سوار میشه که یعنی تو هر ردیفت یه صندلی باشه دیگه، یعنی چون آدم بزرگی از گنده هستی میگه آره فرست کلاس سوار میشم. First class, First of class, course. one Yes, yeah, one seat. Yeah. Well, that means you have to stay wealthy. این نشون میده یعنی تو آدم ثروتمندی باشی. Well, or keep billing Fox. One of the other. به ما صورت حسابا رو به فاکس میفرستین، فاکس نیوز باید پولش رو بده. That's even better. But yeah, احترام که خب این خیلی بهترم I هست. like that even yeah, better. outsource the bill. But من اینجوری بیشترم دوست دارم. again, when I think about the verbiage and the things that are said about you, even after وقتی من در مورد الفاظ و لغت‌هایی که در مورد شما به کار میبرن فکر میکنم. we don't even know how many assassination attempts there has been, but we know 2. ما حتی نمیدونیم تا حالا چند تا اقدام به ترور بر علیه شما بوده ولی 2 تاشو میدونیم. One of the things that when you in that moment when you stood up and you yelled fight again. یکی از اون بخشا جایی بودش که شما ایستادید و فریاد زدید مبارزه کنید. That's where I'm seeing the father. It wasn't about you. اونجا جایی که من دارم یک پدر رو میبینم، دیگه بحث سر شما نبود. It was letting your family know you're okay. شما میخواستی که خانوادت بدونن حالت You're خوبه. more concerned about the people. But yet I'm still waiting for the interview to talk to you about that. ولی هنوز منتظر یه مصاحبه‌ام که با شما در مورد اون لحظه صحبت کنیم. Why are we not sharing in that? That was a چرا ما اینو نمی‌دونیم در موردش صحبت کنیم؟ چرا این بحث رو به اشتراک نمیذاریم؟ tremendous moment. I was in Oklahoma doing a stand-up show and I thought یه لحظه بسیار بسیار بزرگی بود. من رفتم اوکلاهاما برنامه استندآپ کمدی داشتم. I was going to cancel because I wasn't leaving the TV screen. اونا فکر کردن برنامه کنسل شده چون من جلو تلویزیون وایساده بودم، تلویزیون رو ترک نمی‌کردم برام رو استیج برنامه‌مو شروع کنم. As I'm watching an assassination attempt on our You were president. not like people. چون داشتم نگاه می‌کردم اون لحظه که به جون رئیس جمهور به حال سوء قصد شده بود. People were watching that. There's no question about it. That was a big deal. But I went anyways. خیلی از شما آدمای ورزشکار همه در حال تماشا بودن برای اینکه اتفاق بزرگی بود. Show thinking no one would come and they came and instead of doing a stand-up show I did a Q&A to talk about it and it was وقتی که رفتم رو استیج به جای اینکه استندآپ اجرا کنم شد یه جلسه پرسش و پاسخ که در مورد موضوع صحبت a کنیم. lot of veterans that were there that were talking about how much they support you and they believe in you and در مورد این صحبت می‌کردیم که چقدر شما رو دوست دارن، چقدر شما حمایت میکنن، چقدر به شما ایمان دارن. they were genuinely concerned but they said اونا به صورت عمومی خیلی نگران بودن برای شما ولی گفتن they had no fear because when they saw you stand you stood for them.
به خاطر اینکه گفتن ما نمیترسیم از هر چیزی، چون زمانی که دیدن شما ایستادید گفتن ایشون به خاطر ما ایستاده. Speak because veterans, our police, Right. our first responders have been. Forget the moral outrage of how they're treated. به خاطر که تمام کهنه سربازا، تمام نیروهای پلیس، اصلا فراموش کنید که چقدر از لحاظ اخلاقی به اینا ظلم شده، The funding, stuff like that. And یا اینکه بودجهشون رو کم کردن، چه بلایی سرشون آوردن. you have been doing some stuff with taxes. Now, شما یه سری کارا رو در رابطه با مالیات انجام I did a دادید. little bit. And I'm not a mathematician, but I من یه مقدار تحقیق کردم، بگم من ریاضیدانم did a نیستم، little bit of checking. One of the ولی یه مقدار چک کردم. things that one of the policies like, what did you consider thinking about for our veterans, آیا شما در نظر میگیرید یه اتفاقاتی رو برای کهنه سربازای for ما، those who serve, for those who are police department, برای کسایی که همچنان در حال خدمت جزو نیروی پلیس to هستن، where their taxation is the fact that they're giving their bodies to this country? آیا این مالیاتشون بر حسب این محاسبه میشه که اینا جونشون و بدنشون رو گذاشتن در راه این کشور؟ Instead of having to pay taxes, none of these cities want to give them raises, so at least let them keep their money. هیچ جایی، هیچ ایالتی نیومده حقوق اینا رو اضافه کنه. حداقل میشه کاری کنید که اینا پولی که در میارن بتونن نگه دارن. You know, I've never heard that before, and it's like a very interesting thing. It's این چیزی که میگم خیلی باهوشه. تایرس میگه که گفتیم تا حالا نشنیده بودم، ولی یه بحث بسیار بسیار جالبه. the kind of thing you would think of, right? Because they have been treated so terribly. این یه چیزی که باید بهش فکر کنیم، اینکه با اینا واقعا خیلی بد رفتار کردن. It's going to take more than a hug. We need to. And here's the deal: if you're این یه مقدار بیشتر از آغوش گرفتنشون میتونه کمک بکنه. looking at serving in this country, in the military, or a police officer, or a firefighter, این وقتی شما تو این کشور به عنوان نیروی نظامی، نیروی پلیس یا به عنوان آتش نشان خدمت میکنین، and like you're young and you're coming up, and you don't have to pay taxes because you're paying. And وقتی جوانید میان بعد لازم نباشه مالیات بدید به خاطر که الان شما مجبور مالیات بدید. almost an incentive to where we can get people interested. این در حقیقت میتونه یه وسیله باشه که ما مردم رو علاقمند کنیم که بیان این کار انجام بدن. And other countries do that, as you know. Yeah. و اینم باید بهت بگم که بقیه کشورها این کارو دارن میکنن. Other countries do Of that course they do. in spades. Yeah, it's something I would think about. You know, آره این چیزی که قطعا باید در موردش فکر it's کنم. something that nobody ever brought up. I've این یه بحثی که هیچ کسی تا حالا مطرح نکرده. never heard it. It's interesting من تا حالا نشنیده بودم. you're bringing it up. You're like my tax person there. But این خیلی جالبه که تو داری میگی انگار که مثلا تو مشاور مالیاتی منی. yeah, I mean, something has to be done, Yes, یه کاری باید برای این انجام بشه. میگه بله. and we have to and I attract think you're the people. president to do it. Well, و فکر کنم شما رئیس جمهوری هستید که این کارو انجام the بدید. military is now not attracting people. They're not going in, and I think it's because they don't respect the people at the top. میدونید بخش ارتش ما الان خیلی جالب نیست، مردم حاضر نیستن برن داخلش. اونم فکر کنم دلیلش اینه که با آدمایی که ردای بالا هستن احترام لازم گذاشته نمیشه. The commanding officer. I mean, they're not. The commander in chief is not. I think you have to have. We were not having this problem 5 years ago. برای اینکه اون آدمی که الان فرمانده کل قواه خیلی برای این ارزش احترام نداره. ما این مشکل 5 سال پیش نداشتیم. We have problems in the military right now. الان مشکلات زیادی در ارتش داریم. You know, the one thing I will say though, and I tell the story, we really did a great job with our military. I rebuilt the military. به ما کار بسیار خوبی و مهمی برای ارتش انجام دادیم. ما ارتش رو کامل بازسازی کردیم. And we got rid of ISIS. از شر داعش هم خلاص شدیم. And I got to know them during this very short period of time. It was supposed to take 5 years. We did it in about a month. Remember that. Yep. ببین قرار بود این جنگ 5 سال طول بکشه، ما دقیقاً یه ماه کارشون رو تمام I کردیم. got to know the real military, not these guys that are woke and that are من باید ارتش واقعیمون رو بشناسم، نه این وکایی که ریختن الان تو like, ارتش. you know, like, should I mention them? Yeah. I think we get it بعد اسمشون رو بیارم. with the woke. میگه من فکر کنم بهتر از شر وکا خلاص شیم. No, no. Yeah. With Oh, I'm Millie- knowing. Trust with me. Millie and his statements, Yes. and I mean, look, I guess Mattis is a nice guy, but we have people in there that are much different. Not the people on television, the people that got rid of ISIS quickly. چند تا اسمو میگه بعضی اینا بعد از شرشون خلاص شیم. آدم خوبی ان، آدمایی که رفتن کمک کردن از شر داعش خلاص I بشیم. was told it was going to take 5 years, and we did it in a matter of literal weeks. به من گفتن چند سال طول میکشه، ما ظرف چند هفته تمام کردیم کارشونو. And I said, this is a و من great گفتم military. که And by the way, they're این not ارتش woke. بسیار You could بزرگیه. never make them woke.
These are guys. شما این آدما رو هیچ موقع نمیتونی ووک کنی، You will never ever make them woke. هیچ موقع نمیتونی اینا رو تبدیل به ووک کنی، ولی آدم کار بسیار فوق العاده انجام دادن. Space Force. Yeah. خب شما نیروی فضا رو راه انداختید And now partnering with Elon Musk and stuff, I که think که الان با ایلان ماسک هم دارن شریکی کار some میکنن. great things. But one of اینم the things اتفاق I've been بسیار very بزرگ و critical مهمیه. of this administration is that I think we need to have a school force. چیزی که من در مورد این کابینه یه مقدار در موردش منتقد بودم اینه که ما باید یه مدرسه فضانوردی هم We need داشته to make باشیم. our schools hard targets. باید سعی کنیم برای مدارسمون اهداف خیلی جدی‌تری رو And بزنیم. there's no again looking for employment or بازم میگم اگه نگاه کنیم به استخدام، servicemen when they come out, because I feel like what's happening in our schools isn't a police thing, it's a military thing. Because برای این آدمایی که میان بیرون به خاطر اینکه اتفاقی که داره در نیروی پلیس و غیره میفته چیزی نیست که در مدرسه‌مون اتفاق بیفته. they need to be, they are trained to look for these signs and Right. stuff. اونا دارن آموزش میبینن که نگاه کنن، دنبال علم We باشن. had military, not necessarily military, but they'll be coming over. We use social workers, military police, and we each. So let school me has ask you their this. So own- what about teachers that are in the military and the teachers, they leave the military, they become history teachers, they become math teachers? خب بذار من اینجوری بپرسم، نظر در مورد معلمای چه که تو ارتشن بعد میان بیرون میشن معلم تاریخ و معلم ادبیات و غیره، And they're in the room and they get to know the students and they know how to use it. You can't have آدمایی که میرن با دانش آموزا آشنا میشن و میدونن باید چیکار کنن. people that don't have any idea about what to do No. with guns. بعضی از آدمایی هستن که نمیدونن اصلا باید با اسلحه چیکار کنن. But people that were in the military, that are in the classroom and they have access to guns, اما آدمایی که قبلا تو ارتش بودن و الان تو مدرسه هستن و دسترسی به اسلحه دارن، whether it's on them or in a little safe or something, you know, the چه اسلحه‌ای که همراهشون باشه، باهاشون باشه یا توی گاف صندوق جایی problem is باشه. if it's in a safe, it takes a long time Right. to get it, right? So, you know, but خب البته اگر توی گاف صندوق باشه زمان زیادی میبره که برن درش بیارن. sometimes I think, and I've heard that and I've thought about it a lot, and in some ways I like that more than just having police standing someplace in the building. من قبلا بهش فکر کردم و بعضی جا خیلی بهتر از اینه که فقط یه نیروی پلیس بذارید کل مدت اونجا دم دره ساختمان وایسه. Do you like that idea? It would be a small percentage of the teachers, like خب دوست دارین ایده رو یه درصد بسیار کوچیکی از معلم‌ها میتونن باشن، 5%, شاید 5%شون، but that would be much more than you would ever have with. Anything is better than ولی به هر حال خیلی بهتر از اینکه چیزی نداره. میگه اونم میگه آره هر چیزی بهتر از این وضعیت فعلیه، our بهتر از banks are اینکه هیچ امنیتی تو مدرسه نباشه. safer than our schools. Yeah. And our greatest investment are our kids. Yeah. So I have an issue میگه مثلا سر که الان خیابونای ما بعضیش از مدارس امتره و بهترین کسایی که تحقیقات رو انجام میدن روی مسائل خود دانش آموزا هستن. with that. And here's the deal. I've learned a lot about this administration trying to get things done and من خیلی چیز شنیدم در مورد که این کابینه داره سعی میکنه همه کارا رو انجام بده talking to people. I speak و با مردم صحبت میکنه. to a lot of mayors and a lot of my Right. travels and stuff. And this administration was supposed to be all about the environment and the Green New Right. Deal and all that. و این کابینه کل هدفش این بودش که هر کاری داره میکنه در رابطه با محیط زیست باشه و قراردادهای سبز ببنده برای انرژی، crap. But it's همین چرت و پرتا. amazing. So I You notice how that stopped? I'm in the middle of a campaign, hopefully the end of a campaign, and it's going to be successful. But we're in a campaign. Nobody ever talks about the environment. می چی شد یا استاپ دادن وسطای کمپین بودیم، حالا الان که دیگه آخراشیم فکر کنم امیدوارم که پیروزم بشیم، ولی هیچ کسی در مورد محیط زیست دیگه صحبت نمی‌کرد. یعنی اصلا هیچ کدوم از سوالایی که مطرح شد تا حالا در مورد محیط زیست نبوده. They don't talk about it. They want clean air. They want clean water. اونا هوای پاک میخوان، آب تمیز میخوان، آشامیدنی تمیز This میخوان. Green New Scam is the worst thing that's ever happened. این کلاهبرداری بزرگترین کلاهبرداری که تا حالا اتفاق افتاده. They're destroying the windmills all over the place. You fly over these gorgeous areas. You have windmills going all over. همه جا آسیاب بادی گذاشتن، جای فوق العاده زیبایی که رد می‌شدی قبلا لمش پر از آسیاب and بادیه. you're not going to have any birds around, and the ones in the birds. ocean are messing up the whales. خب می‌دونی که الان اتفاقی که افتاده پرنده ها دیگه نمیان، همین باعث شده که اون والایی که تو دریا هستن اونا آسیب ببینن. Windmills were great back when we all had buggy whips, carts. Yeah, they were much nicer then. Yeah. Actually, they were actually much nicer. خب اینا به حال داره میگه الان همه جا پر شده، قبلا چیز دیگه داشتیم، یا حالا اونا که قبلا داشتیم خیلی بهتر از اینا بود. No, when you think of what they've done, though, with all of the money that they spent, trillions and trillions of dollars,
China does nothing, by the way, just so you understand. You No, know, China, India. ببین با این همه پول، میلیاردها پولی که دستشون بوده، ببین فقط چیکار کردن. این هم بگم که چین در رابطه با این مسئله هیچ کاری انجام نمیده. میگه آره میدونم چین و هند کلا بیرونن. اختلاف تولید کربنی که آمریکا با چین داره خیلی زیاده. مثلا شاید یه سولش 20 تا 25 برابر آمریکا. چین داره کربن تولید میکنه و کلی هزینه میخوان بگیرن که آمریکا رو کم کنن، در صورتی که آمریکا رو کم کنن چین همچنان به همون عدد خودش داره ادامه میده، هم چین هم هند. Absolutely no, not. they don't do anything. And by the way, that flies right over our country. You do understand. Yeah. و اونم که میفهمید دیگه، باد میزنه و آلودگی میاره بالا سر کشور ما. Those winds, 4.5 days, it's over. So here we کل اون بادا ظرف 4.5 روز کل اون آب و هوای کثیف رو میاره بالا کشور ما. are. It costs us twice to make a product, 3 times, 4 times, 5 times. الان با این سیستمی که چیدن یه چیزی اولش 4-5 برابر هزینه داره برای ما تا جنسی تولید کنیم And we're trying to keep everything nice and clean. و تمام تلاشمون اینه که همه چیزو تمیز و سالم نگه داریم. But the wind's flying in from China, India, and every place else. و اما بالاخره باد از بالای چین و هند و همه جا میوزه میاد به کشور ما. It's crazy, isn't it? Well, one of the خیلی احمقانه هستن. things, the EP. Okay, one of the things that I was, because living in Louisiana, we have a horrible problem with sewage and Yeah. water overfills and things like that. And the budget for these mayors have this budget for the sewage, but yet nothing's ever done. Right? These engineers and their plans are based off how much money they get, opposed to solving the problem. خب یه مقدار مشکلات زیرساختی لوئیزیانا رو داره. میگه همیشه مشکلات زیاد بودش. وقتی مهندسا اینو میمدن کار انجام بدن گفتم بستگی داره ما چقدر بودجه میدن که بتونیم مشکلات حل So کنیم. Mike Rowe told me about a company. Good guy. Oh yeah, Mike. Let me put my glasses on. I want to get this right. I بذارم can't جلو believe اینجاش که خوب نی. It's done. So here I am in Louisiana. I go, oh, this is great. And we have to form a committee. We have to do this. Well, you have a Here, great this, new this. governor in Louisiana. خب انگار در دوره ترامپ مشکلات حل شده. میگه که دلیلش این بوده که در لوئیزیانا شما یه گاورنر یا فرماندار خیلی خوب دارید. And I bet you he'd take a look at it because your new governor, a Republican, Yeah. is یه فرماندار جمهوری‌خواه دارید اونجا. he was the attorney general. Now he's a governor. قبلا دادستان کل بود اونجا، الان شده So فرماندار. if you give me that, I'll send it to him. Okay? Thank you, sir. اگر لیست مشکلات رو بدیم و براش میفرستم حتما. Sounds good, right? Yeah, Why is that something? I mean, it's a big problem, and it's a problem الان مشکل است که مشکل خیلی بزرگی باشه. everywhere. ببین مشکلات الان همه جا هست. Our drinking water, you know, the fluoride in it, we're آب آشامیدنیمون توش فلورایده. seeing, and then now we're seeing sewage, and it's a lot of autoimmune diseases are happening with our you give kids. me, I will. سویچایی که منتظر سویچ چیو داره میگه مشکل داره، خیلی بیماری از طریق آب انتقال پیدا میکنه. Send it, and I'll bet you get action. من لیستو بده، من میفرستم براش، میاد زودتر روش اقدام It کنه. was I moved. One because my daughter's an equestrian now, and I had to move to New Jersey. خب من اونجا نقل مکان کردم به خاطر دختر اومدیم رفتیم جرسی. But we eventually had to move because not only that, what we're seeing with the hurricane storms, the insurance companies jacking it up. Now I'm blessed to make a good living, but I'm not paying $300,000 a year. Yeah. بعد از اینکه دیدیم این گردبادا داره میاد و اینجوری قیمت بیمه ها رفت و غیره، حالا من شرط مالیم بد نیستش ولی اصلا نمیخواستم وایسم، میخوام سالی $100,000 پول بیمه بدم House taxes, so I made روی بیمه و مالیات خونه. Insurance is one of the biggest increases, and it's happened in the last 4 years. بیشترین مقدار افزایش قیمت برای بیمه ها بوده و کلش هم تو این 4 سال گذشته اتفاق افتاده. People are going crazy with the insurance costs. مردم واقعا دارن سر هزینه‌های بیمه دیوونه میشن. And I say, what about self-insurance? You know, sometimes people are better off with self-insurance. من بعضی موقع صحبت می‌کنم میگم آقا بیمه خیش فرما چطوره؟ بعضی مواقع بهتر مردم خودشون رو بیمه They can't کنن. afford the insurance. And then اونا دیگه واقعا نمیتونن این بیمه شرکتی و پولشو the بدن. problem is when you need the insurance, they don't want to pay. And they مثلا سن شما وقتی بیمه میگیری دوست نداری پولش پرداخت کنی، negotiate, right? They say, well, دوست داری که بری سرش مذاکره کنی سر we're not قیمت. going to pay you, and you end up getting 5 cents on the dollar. It's a Exactly, problem. It's a در نهایت هم بهتون پولشون رو نمیدن، 5 سنت بابت هر دلار بهتون پول میدن. real problem. And you know, I know you have a million things to do, but father to grandfather. میدونم میلیون ها مطلب مختلف هست که باید بهش فکر کنید و در موردش کار انجام بدید، ولی به عنوان یک پدر که دارم با یک پدر بزرگ صحبت میکنم میگم I would like to ask you a question. Go ahead. دوست دارم سوال ازتون بپرسم. I made a mistake with my child, my daughter. من یه اشتباهی در مورد دخترم انجام دادم.
when she wanted to get an equestrian. I was supposed to tell her she was allergic. I didn't do that until work. موقعی که پرسشنامه داده بودن در مورد بودش که آیا آلرژی داره یا نه، Because it's expensive. It's unbelievable. And you guys talked a lot about it. Now شما می‌دونید خیلی گرونه، واقعا غیر قابل باوره اون هزینه که داره. شما در موردش زیاد صحبت my کردید. daughter's now going to Wilmington, Florida to compete. And I had to move the horses down So there. she's very, الان قرار بره فلوریدا، اونجا بتونه رقابت کنه، بعد اسب و اینا رو همه رو بردارم برم اونجا. دخترش انگار اسب سواری میکنه. very good, right? Very good. Like I'm in. That's good. I'm in. Good. Yeah, after this is over, I'll be sweeping this place up. Good. آره میگه از سواریش خوبه، میگه آره خیلی خوبه، کاملا من پایم خودم، مصاحبه اینجا تمام بشه کل اینجا رو حاضرم تمیز کنم. Every extra dollar. Good. But now your granddaughters and your family, do they ride horses as well? They do equestrian? شما نوه‌هاتون و بچه‌هاتون اونا هم از سواری میکنن؟ Not too much. They like it. They do it. Maybe ببین اونا خیلی زیاد این کار نمیکنن، دوست دارن، بعضی موقع انجام a little میدن، bit, but not like your daughter. اما نه مثل دختر تو. No, your daughter's supposed to be very like you, like دخترت فکر کنم خیلی مثل خودت، یعنی قهرمانی دنبال کنه، talented athlete, right? یه ورزشکار با استعداد باشه. Yeah, yeah. You can see it. Now I've heard میگه آره میگه میشه دیدن. that. Yeah, my son plays baseball, travel leagues. I'm the GM. The way I look at it, if you're the first one in, last one to leave, daddy invests. خود یه بحثای خانوادگی It's بزنیم great, جلو. but I've always watched you. You always were defending me, and a lot of people don't defend me, and I like people that defend me because I من همیشه تو رو نگاه میکنم، تو همیشه از من دفاع میکردی. خیلی از آدم‌ها کار نمیکنن، من دوست دارم آدمایی که از من دفاع think I'm میکنن، doing the right thing. اونا که فکر میکنن من دارم کار درست انجام میدم. And we have a lot of bad people in our country, you know. We have a و lot ما of people that you آدمای almost بد زیادی توی کشورمون داریم. say they must hate our country because what they آدمای do زیادی is هستن so که من bad میگم for our قطعا از کشورمون متنفرن، country. چون آدمایی هستن کاری که دارن میکنن توجیه دیگه ای نداره. Straight talk. Yeah. And every man of consequence that I learned from in my life never bullshitted nothing with me. ببین من یه تجربه از زندگیم دارم، اونم که چرت و پرت هیچ موقع نمیتونه زندگی منو به هم Whether بریزه. it was Dusty Rhodes, whether it was my football coaches, whether it was حالا هر چی میخواد باشه، آقا جاده خراب باشه، مربی فوتبال هم با من بد رفتاری کنه، anybody I was with, they always told it to me straight. Even when I didn't like هر کسی که طالباش بودم همیشه باهاش رک و مستقیم بودم. what I wanted to hear, because I always believed everybody can handle bad news. من همیشه باورم چون این بوده که میگفتم آقا همه توانایی رو دارن که خبر بدو هضمش کنن جورایی. And good news, but no news and bullshit. Don't piss down همه میتونن خبر بدو هضمش کنن، ولی اینکه بیخبری باشه یا اینکه آدم چرت و پرت تحویل بده اصلا چیز مناسبی my نیست. back, as my grandmother used to Right, say, and right. tell me it's rain. And that's one thing that you have never done. You always, if you don't want to hear it, because the American people can accept bad news. این دقیقاً یه چیزیه که شما همیشه رعایت کردید و همیشه توانایی اینو داشتید که مردم حقیقت رو بگید. باورتون این بوده که مردم توانایی اینو دارن که حرف تلخ هم قبول کنن. Because when we know how bad it is, then we can look forward to getting it better. And برای اینکه اگر بدونیم الان چقدر اوضاع بده، میتونیم به آینده نگاه کنیم که بریم اوضاع رو بهتر کنیم. that's in this age of endorsements. Yeah. You know, that's why you have my endorsement, Mr. President. You can take that, a cup of coffee, and do whatever you want with it. دوره تحسین کردن و اندورسمنت، شما میتونید اندورسمنت مثل منم داشته باشی، شاید به اندازه یکی دو تا کافی بیارزه بتونید اندورسمنت رو خرج کنید، 2 تا کافی Means بخورید. a lot to me. It does. But نه خیلی لطف داری تو به You من. know, I think this is going to be the most important election in the history of our I country. agree. من فکر می‌کنم مهمترین انتخابات در تاریخ کشورمونه. میگه منم موافقم. Because our country is going bad. You know, I hate to say, کشورم داره مسیر بدی میره، متنفرم از این که اینو بگم. I wouldn't do this with just politics. Our country is going bad. من اگر فقط به خاطر بحث سیاست بود این کار نمی‌کردم، اما کشورم مسیر بدی داره میره. The things we do. I mean, men playing in women's sports. کاری که داریم می‌کنیم وحشتناکه، این که مردا برن تو ورزش زنا شروع کنن رقابت کنن. Absolutely not. It's crazy. And let's not say it's the most important, but it's just واقعا خجالت آور. نه که بگم حالا بدترین اتفاقی که داره میفته، crazy. The whole concept. اما کل موضوع خیلی چرت و دیوانه کننده است. Having no borders. اینکه آقا مرزی نداشته باشیم. Having elections where you're not allowed to ask somebody whether or not they happen to live in the country. Just anybody can walk in. Yeah. یه انتخاباتی داشته باشیم که نتونی از کسی بپرسی که آقا داری رأی میدی آیا تو این کشور زندگی کردی یا نه، هر کی میخواد سرشو بندازه پایین بیا تو. It's really wacky, and we're going to get it changed, Cyrus. اوضاع خیلی بده و تایرس باید ما اینو عوضش کنیم. I believe that. Well, now, I have to ask this because
you love sports as almost as I do, especially boxing. من اینو بپرسم چون شما ورزش رو خیلی دوست دارید مثل خود من، مثلا بحث ورزش وکس. I do. I love. And love it. do you miss not being able to do all that stuff? Because like WrestleMania 4 and 5, part of my childhood, Right. inspired me to end up becoming a wrestler. I think الان ناراحت نیستی از اینکه نمیتونید این کار رو انجام بدید؟ بخش بچگی من صرف این شد که من علاقمند بشم به کشتی کج. you got felt for that. I did that. I'm in the WWE Hall of Fame. Yes, you are. And Dana's خب من توی اون سالن افتخارات WWE a هستم. good friend of mine with UFC. What a job he's done, right? Dana White is incredible. He's like دانا وایت یکی از دوستای خوب منه. می‌بینید چه کار فوق‌العاده‌ای انجام an داده. incredible guy. یه آدم بسیار بسیار فوق‌العاده است. And yeah, I was always involved. And then I remember in those days, well, Hulk is a great guy. You have Yeah, to say. yeah. He was great. Right? And when he ripped his shirt من اون روزا رو یادمه. هالک هوگان میگه آدم فوق‌العاده‌ایه. میگه یادتونه اومد تیشرتشو پاره کرد روی استیج. off, and now listen, I was Wasn't Mr. that- Wonderful Paul Orndorff guy, but I got it. But I think that was a great moment. And so فکر you کنم were صحنه خیلی جالبی بود. very quick, and you can talk trash with the best of them. Yeah. Who was the biggest influence? Was it Don King or Muhammad Ali? Because شما موقع خیلی تو ورزش بودی، خیلی هم بلدی که ترش تاک کنی، کری بخونی و اینا. کدومشون بهتر بود، محمد علی یا یکی دیگه میگه یانکین؟ your style is like ours. Like you, میدونی اون استیل شما مثل ما when میمونه. you comes to talking trash, and I know you hung out with those guys. I know a lot of. I did the search. I know that you have میدونم که شما کری خونیتون عالی بوده. وقتی با این آدما میگشتید من تحقیقاتمو کردم که چقدر خوب کری میخوندین. been. No, I was- It's hilarious after reading and the stuff I've saw, and I just saw a little bit. There was it's hard to خیلی جالب بعد از اون چیزی که من خوندم. حالا اینم بگم که یه بخشیشو فکر کنم تازه من فقط خوندم. find, but you have been a regular guy with. You never cared what color somebody was or شما یه آدم معمولی بودید، اصلا اهمیت نداشت براتون که یکی رنگش چه رنگه، who they slept with. All you cared با کی was میخوابه. the content of their character and if they could do the damn job or not. فقط براتون مهمی بوده که طرف میتونه کارو درست انجام بده یا They were نه. both friends of mine. Now Don King is still alive. You Yeah. know, ببین دانکینگ هنوز زنده است. میدونی که جفتشون دوستای من he's بودن. 92 years old. Yeah. 92 سالش He الان. lives in Florida. He's a great guy. He فلوریدا زندگی میکنه. آدم فوق العاده ایه. endorsed me very strongly into it. He said, "You اون خیلی قوی اومد از من حمایت کرد و من اندورس کرد. got to vote for Trump." And I probably spoke to him a week ago, maybe. من فکر کنم یه هفته پیش بود باهاش صحبت کردم. گفت همتون باید بیان به ترامپ رای بدید. And he was great. Very different guys. But there's nobody. Don King, each incredible. Don King, nobody like that. And Muhammad Ali, nobody like that. These were two unique people. You know, Don میدونی که دانکینگ و محمد علی دو آدم متفاوت بودن ولی هیچ از این دو تا خوشش King نمیومد. was a tough cookie, too. Oh, He yeah. beat the hell out of people. Unfortunately, دانکینگ هم خیلی آدم خفن و گولاخی بود. میزد پدرم رو در می آورد. بحثش حالا تو بوکس بریم جلوتر. was at Madison Square Garden. I think it was Ali Frazier won. Oh, so you were there. That's, in my opinion, the most historic. خب حالا در مورد یکی از مبارزات دارن صحبت میکنن که میگه اونجا بودی. Never been a big fan, but did you have? Was it just the suit, or did you have the? Been tremendous. Yeah, had him, probably, not yeah. broke his neck and stuff. But I know you. I could keep you here forever, and I'm getting the circles and the doo-wops. And Mr. President, من میتونم تا ابد با شما صحبت کنم اینجا نگه دارم ولی دارم میبینم اشاره میکنن میگن آقا جمعش کن برنامه رو. thank you. This I would only do this خیلی ممنونم که زحمت کشید اومدید به این مصاحبه. one for you. You don't know what's going on. I'm the keynote speaker Yes. at the biggest dinner in New York probably of the year. ببین من سخنران بزرگترین مراسم شام نیویورک در سال هستم. And I had a choice. I was going to walk in and say, could you do me a favor? Could I do this interview tomorrow or maybe next week? من میتونستم یه کاری بکنم بیام بگم که آیا امکان داره که این مصاحبه رو فردا انجام بدیم یا هفته And دیگه. I said, I'm not doing it to Tyrus. ولی گفتم من این کارو با تایرس نمیکنم. And I got people over at the big hotel and the room is packed and everybody's wearing white tie, not black tie. I don't like wearing white tie, but it's white tie. به حال همه کسی که اومدن کراوات سفید پوشیدن. من کراوات سفید دوست ندارم ولی اونا اینجوری پوشیدن. And it's waiting for me. And I said, you know what? I got to do it with Tyrus because I اونا منتظر منم ولی گفتم میدونی چی من دارم با تایرس مصاحبه کنم. respect him. من که خیلی براش احترام قائلم. And Tyrus has always, I tell you people,
He's always stuck up for me when maybe it wasn't the thing to do, and he's always there. و بگم اینو که طرفداراتم بدونن که تایرس کسی که همیشه در کنار من ایستاده از من دفاع کرده، حتی موقعی که هیچکی نبوده و خیلی این کارو نمی‌کردن. So I'm here for you, and I'm a little late, but that's okay. من به خاطر تو اینجا هستم. میدونم یه خورده دیرم میشه ولی اصلا مهم نیست و مسئله I نیست. would have waited till tomorrow, sir, but I'm glad you did it Thank today. you, من اگر لازم بود تا فردا اینجا منتظر شما میشدم ولی خیلی ممنونم که این کار انجام دادید. man. Thank Special you. guy. Thank you, Mr. President. خب این مصاحبه‌ای بودش که در موردش صحبت کردم. بازم تاکید میکنم یه وجهه‌هایی از ترامپ هست که هیچکی نمیدونه، در موردش صحبت نمیشه. حتی اینجا هم دو سه موردش بیشتر اشاره نکرد تا درست کنم. اشاره ترامپ بود، نخواست بیشتر اشاره بکنه. مهربونی‌های زیادی از این چهره دیدیم که ما یکیشو تا حالا از اونور ندیدیم. یه چیزای نشونه است دیگه. وقتی ترامپ میره در کلیسا میشینه، زمانی که میان اون ظرف معروف رو رد میکنن که هر کی برای فقرا یه کمکی داخله یه پولی بندازه، تنها رئیس جمهور آمریکا بود که دست کرد تو جیبش، تو کیفش پول نقد در آورد انداخت تو اون ظرف. هیچ کدوم از رئیس جمهور آمریکا اصلا کلیسا پیداشون نمیشد، اگرم پیداشون میشد پولی نمیدادن. مثلا بعدا میرفتن یه امضا میکردن کاخ سفید، آقا یه پولی بدید به این کلیسا که یارو دست کنه جیبش بده. یه اتفاقی بود که در زمان خودش هم تقریبا میتونم بگم همه رسانه‌ها کف و خون بریدن. در دنیا در موردش صحبت شدش که همچین چیزی داره کسی ندیده بود.